الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الله الذي لا عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين Мухаммадов Расулов и Викин Барлык, мусульман болуын, бабаларымызмен, бауырларымызын рушарифтерге хадиятылы бағыштырып. Қабыр азаптары, сұрақ жауаптары жеңіл болсын. Я Рабби аль-алямин. Осы дүниеде де, ахиретте де Алла Тағала абыройдан айырмасын. Осы дүниеде абыройсыз болсаң, абыройыңды қайтадан дүниемен қорғап алуыңа болады. Ахиретте махшарда жүзің мен жүрегіңдегі бетпердең ашылғанда сол кезде абыройлы болып тұрасың ба, әлде абыройсыз болып тұрасың ба, сол кезде ең маңыздысы. Аллахым ертең қияметте махшарда алдына барғанда және пайғамбар расулымен қауышқан уақытта жүзіміз бен жүрегіміздің бетпердесі ашылғанда абыройлы болып ақиқаттан таймаған өзіңе ахли имма болған расулы алланың сүйікті құлы болған дәрежеде болуымызға алла нәсіп етсін.